Lagi naik. Aku pernah ini di dagang keripik sama dia.